Ацы аз 100 азы сӕххӕст зындгонд полярон капитан, ихсӕттӕн наутӕ Ленин ӕмӕ Арктикӕйы разамонӕг, социалистон фӕллойы хъӕбатыр Кучиты Юрийыл. Нӕ зындгонд ӕмзӕххон йӕ царды 54 азы радта денджызон флотӕн. Уыдонӕй 40 азмӕ ӕрзылди цӕгатаг ихджын цӕугӕдӕттыл. Бахӕццӕ Цӕгатаг полюсмӕ дӕр. Уый уыд фыццаг ахӕм цау денджызон историйы. Кучиты Юрийӕн абон байгом кодтой цыртдзӕвӕн. Мадзал снысан кодтой йӕ райгуырды 100 азы бонмӕ. Кадджын мадзалы абон уыд ме мкусӕг Пелиты Сабинӕ. Бацӕттӕ кодта цымыдисаг ӕрмӕг. Табуафси, бакӕсӕм ӕм. 17 августы 1977 азы ӕппӕт дунейыл апарахат ӕхсызгон хабар. Атомон ихсӕттӕн нау Арктикӕ ӕппӕты фыццаг бахӕццӕ зӕххы сӕмӕны цӕгатаг кӕронмӕ. Йӕ капитан Ирыстонӕй рацӕуӕг не мзӕххон Кучиты Юрий. Суинаг хъайтар райгуырд 1919 азы Тибы хъӕуы. Йӕ сабибонтӕй зыдта, цард денджызимӕ баст кӕй уыдзӕн, уый. Ацы аз хъайтары райгуырдыл ӕххӕст кӕны 100 азы. Абон Коцойы фырты номыл уынджы социалистон фӕллойы хъӕбатыр арктикон капитанӕн байгом кодтой цыртдзӕвӕн. Кадджын мадзалы архайдтой нӕ республикӕйы хицауады уӕнгтӕ, Кучиты мыггаджы минӕвӕрттӕ, администрацийы кусджытӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон организациты уӕнгтӕ. Его жизненный путь – это пример для всех поколений молодых людей. Горец из маленького селения Тип реализовал, развил и реализовал весь свой потенциал и стал на ходовой мостик атомного ледокола. Цыртдзӕвӕн саразыны хъуыды фӕзынд Цӕгат Ирыстоны минӕвар Федерацийы Советы Фадзайты Арсенмӕ. Абон ын уый фӕдыл ӕппӕт ӕрӕмбырд адӕм загътой бузныджы ныхӕстӕ. Фадзайты Арсен куыд зӕгъы, афтӕмӕй кӕстӕр фӕлтӕр хъуамӕ ӕнӕмӕнг зона йӕ адӕмыхатты хъайтарты, уӕлдайдӕр та дунейыл хъуыстгонд Кучиты Юрийы ном. Я думаю, что наши дети должны знать своих героев. Это наш Гагарин, это наш герой, это наш земляк. Это человек, которым мы долгие-долгие годы должны и навечно должны гордиться. Наши младшие должны, вот мои внуки здесь, я их специально привел, чтобы они знали своих героев. Хочу всех поблагодарить. Естественно, люди, которые все это, если можно так выразить, слепили, они работали долгое время. Бӕрӕгбонмӕ ӕнӕссӕугӕ нӕ фӕци Кучиты Юрийы фырт Сергей дӕр. Тынг ӕхсызгон ын уыд, йӕ фыды 100 азы бонмӕ афтӕ кӕй бацӕттӕ кодтой сӕхи. Цыртдзӕвӕн кадджын уавӕры байгом кодтой. Азӕлд номарӕн зарӕг. Он трудный путь прошел в своей жизни. Но это еще раз доказывает, что все можно сделать. Это хорошее напоминание для молодежи. Всего можно достичь своим трудом, своей учебой, своим старанием. Поэтому желаю всем здоровья и процветания. Пускай республика также бережно относится к памяти всех заслуженных людей, к своим детям и старикам. Кучиты Юрийы номыл Уӕрӕсейы посты регионалон хайад рауагъта сӕрмагонд маркӕтӕ 250 минӕй фылдӕр. Ӕрхъуыды сӕ кодта Джабиты Роман. Мадзалы бацархайдтой стырӕй чысылӕй. Историйы ацы бон зынгӕ фӕд кӕй ныууадздзӕн, ууыл дызӕрдыг ничи кӕны. Бронзӕйӕ арӕзт цыртдзӕвӕн Кучиты Юрийӕн йӕ бӕрзӕнд у 2 метры ӕмӕ 20 сантиметры. Скульпторты ныхӕстӕм гӕсгӕ проектыл бахъуыд бирӕ рӕстӕг, цыртдзӕвӕн рауад рӕсугъд ӕмӕ аив. Зыдтон, цы адӕймаг у, цы удыхъӕд ӕм уыдис, уыдӕттӕ иуылдӕр зыдтон. Ӕмӕ мӕ зӕрди уже ёй уыдис ӕмӕ искуы скӕндзынӕн, зӕгъгӕ. Афтӕ. Зындзинадӕй дзы, ахӕм зындзинадӕй дзы ницы уыдис. Разӕгъгӕйӕ ӕнцондӕр мын уыдис, ёй кӕй кодтон, мӕ адӕймаг исты куы фӕараза ӕмӕ сыгъдӕг зӕрдӕй куы кӕна, уӕд ын зын, зын нӕ фӕкӕны. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ 1938 азы Кучиты Юрий каст фӕци Дзӕуджыхъӕуы дыууын ӕвдӕм астӕуккаг скъола. Абон уыцы ахуыргӕнӕндон хӕссы хъайтары ном. Ног ахуыры аз республикӕйы скъолаты ацӕудзысты хъӕбатырдзинады уроктӕ. Ахуырдзаутӕн равдисдзысты иртасӕджы тыххӕй видеоӕрмӕджытӕ, Дзӕуджыхъӕуы чиныгдӕтты сараздзысты равдыстытӕ. В 2005 году 2005 азы Кучиты Юрий бабӕрӕг кодта скъола ӕмӕ балӕвар кодта бирӕ архивон къамтӕ. Скъолайы ахуырдзауты зонынц нӕ хъайтары цард ӕмӕ йӕ куысты тыххӕй. Ног ахуыры азмӕ мах цӕттӕ кӕнӕм стыр ахуырадон куыст, урочытӕ ӕмӕ алыхуызон мадзӕлттӕ. Сывӕллӕттӕ хъуамӕ ма рох кӕной сӕ номдзыд ӕмзӕххонты. Пелиты Сабинӕ, Тебиаты Аслан, ахӕм хабӕрттӕ.